पुदीना चटनी बना तो है। हम पुदीना चटनी रोज बनाते हैं। Mataji, please don't talk in between. Prabhuji, Hare Krishna, it's live. Okay, Hare Krishna, thank you. Mukund Mala Stotram revision के रूप में रिकॉर्डिंग होने जा रहा है। Verse number 41 to 50. So let us start. Sutra number 41. All of you only listen, not to respond. Narayanaya nama ityamum eva mantram. Narayanaya nama ityamum eva mantram. Samsara ghora visha nirharanaya nityam. Shruṇvantu bhavyamatayo yatayonuраgat uccaistaram upadishamyaham urdhvabahuhu. Sutra number 42. Chittam naiva nivartate kshanamapi Shri Krishna padambujan nindantu priya bandhava gurujana grunantu munchantu va durvadam parigoshayantu manuja vamshe kalankestu va tadruk prema daranuраga madhuna mattayamanam tu me. Sutra number 43. Krishno rakshatu no jagatraya guru Krishno hi vishwambharah Krishnat eva samuttitam jagaditam Krishne layam gacchati Krishne tishtati vishwam yetadakhilam Krishnasya dasavayam Krishnenakila sadgatir vitarita Krishnaya tasmai namaha. Sutra 44. He Gopalaka he Krupa Jalanide he Sindhu Kanyapate he Kamsantaka he Gajendra Karuna Parina he Madhava he Ramanuja he Jagatraya Guru he Pundarikakshama he Gopi Jananatha Palaya Param Janami na tvam vina. Sutra number 45. Dharavara karavara suta te tanujo virinchi stota vedastava suragana bhrutya varga prasadaha muktir maya jagat avikalam tavaki devaki te mata mitram balaripu sutastat tvadanyam na jane. Sutra number 46. Pranamam ishasya shirah phalam viduhu tat archanam pani phalam divaukasaha manah phalam tadguna tattva chintanam vacha phalam tadguna kirtanam bodhaha. Sutra number 47. Shriman Nama Procha Narayanakyam Kena Prapurvanchitam Papinopi Ana Purvam Vak Pravruttana Tasmin Tena ప్రాప్తం గర్భవాసాది దుఃఖం. Verse 48. ధ్యాయంతి యే విష్ణుం అనంతం అవ్యయం హృత్పద్మ మధ్యే సతతం వ్యవస్థితం సమాహితానాం సతతాభయప్రదం ते यान्ति సిద్ధిం ते यान्ति సిద్ధిం పరమాం తు వైష్ణవీం. Verse number 49. తత్వం ప్రసీద భగవన్ కురు మయ్యనాథే విష్ణో కృపాం పరమ కారుణిక కలుత్వం సంసార సాగర నిమగ్నం అనంతదీనం ఉద్ధర్తుం అర్హసి హరే పురుషోత్తమోసి. Sutra number 50. క్షీరసాగర తరంగ శీకర అసార తారకిత చారుమూర్తయే భోగి భోగ శయనీయ శాయినే మాధవాయ మధువిద్విషే నమః. హరే కృష్ణ హరే కృష్ణ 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 హరే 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 రామ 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 హరే హరే.